La pluie s'était abattue sur Toumé avec la violence des souvenirs, un de ces orages de juin, impétueux et bruyants, qui s'abattent sur la ville comme un cri dans la nuit. Le toit en tôle chantait son chagrin sous les assauts de l'eau, et dans la maison modeste, maman Effia, assise près de la lampe tempête, cousait en silence. Elle tenait entre ses doigts tremblants une robe rouge. Une robe simple, mais dont chaque point de couture semblait contenir un soupir. Le tissu glissait sous ses mains avec lenteur, comme si elle cherchait à étirer le temps, à retarder l'inévitable. Elle cousait pour oublier, pour ne pas entendre ce qui n'était pas dit. « Maman, tu veux du thé ?» point demanda Adjoa, sa fille des 26 ans, en apparaissant dans l'encadrement de la porte. Sa voix était douce mais précipitée, presque nerveuse. « Je veux juste comprendre pourquoi vous ne me parlez plus comme avant, » répondit Effia sans relever la tête. Le silence tomba plus lourd que la pluie. Adjoa fit demi-tour sans répondre. Elle ferma la porte avec une précaution qui en disait long, trop long. Depuis plusieurs semaines, quelque chose clochait. Kojo, son fils, ne rentrait plus dîner. Il disait qu'il préparait des concours à la faculté, mais Effia n'était pas dupe. Sa chemise sentait l'encens et la cendre, pas les livres. Adjo, elle, avait cessé de se confier. Elle était devenue l'ombre d'elle-même, fuyante, distraite. Même les voisins le remarquaient. « Tes enfants sont devenus des étrangers », lui avait glissé Tantisika au marché. Mais Effia ne disait rien. Elle cousait, ce soir-là, l'odeur de la terre mouillée se mêlait à celle du vieux bois dans la maison. Une chaleur douce flottait malgré la pluie. La lumière tremblait dans la lampe. Tempête dessinant des ombres fuyantes sur les murs. La robe rouge prenait forme lentement. C'était pour la fille d'une voisine, qui se mariait bientôt. Une commande simple, mais le tissu, ce rouge profond, faisait remonter un souvenir que Fia gardait enfoui, le dernier vêtement qu'elle avait cousu pour son mari avant sa mort. Elle soupira longuement, s'arrêta de coudre, leva la tête et écouta. Un murmure, un froissement, une voix basse. Venue du couloir, elle posa son aiguille, se leva, marcha pieds nus, doucement. Elle tendit l'oreille. On doit le faire avant le mois prochain, sinon il reviendra réclamer. C'était Kojo, sa voix. Une autre voix répondit, un homme. Pas Adjoa, la source est toujours là. Tant qu'elle respire, tu ne seras pas libre. Puis un silence, le cœur d'Effia battait. Fort, la source, oincelle fonte, elle pond, elle qui parlait de sa respiration, de liberté pond, elle recula donc pas, mais un grincement de plancher la trahit. Le murmure s'arrêta, une porte claqua, silence, elle retourna s'asseoir. Mais cette fois, la robe rouge lui glissa des mains, elle resta ainsi, le regard vide, la lampe faiblissant. Puis elle prononça à voix basse, « S'ils ne me disent pas la vérité, alors je la leur arracherai. » Un éclair zébra le ciel. Et pour la première fois depuis des années, maman Effia décida de ne plus être seulement mère. Elle serait espionne meneuse, vérité cachée sous un foulard. Ce soir-là, la pluie s'arrêta. Mais le silence, lui, venait de commencer. On n'apprend pas à une mère à reconnaître la nuit dans les yeux de ses enfants. Proverbe d'Aqua. Depuis cette nuit d'orage, Effia ne dormait plus vraiment. Elle écoutait, elle observait. Le matin, elle préparait le petit déjeuner, comme d'habitude. Du mil bouilli, du pain de manioc, un peu de coco pour Adjoa qui n'avait les plus grandes choses. Mais ses yeux, eux, étaient ailleurs. « Kojo, tu veux du poisson fumé ?»« Non, j'ai un exposé, je dois partir. » Pas de regard, pas de sourire. Kojo avait déjà enfilé son sac. Il sortit, claquant la porte. Adjoa le suivit du regard, puis se tourna vers sa mère. « Tu sais, maman, Kojo traverse une période difficile. Il peut traverser tout un désert. Tant qu'il ne m'enterre pas vivante dedans, je le comprendrai. » Adjoa baissa les yeux, puis sourit nerveusement. Elle caressa son ventre machinalement, et Effia fronça les sourcils. Un geste de femme enceinte, court, discret, mais pas innocent. L'après-midi, pendant qu'Adjoa dormait dans sa chambre, Effia ouvrit la porte de Kojo. Elle ne faisait jamais cela. Mais aujourd'hui, elle se sentait étrangère dans sa propre maison. Et les étrangers, parfois, doivent fouiller pour comprendre. Son regard balaya la chambre. Propre, trop propre, une pile de livres universitaires. Un tapis usé, une vieille radio. Mais derrière le rideau, un autel, un petit autel discret fait de terre noire. Une statuette en argile, sans visage, les bras tendus. Un morceau de tissu rouge y était noué le même que celui de la robe qu'elle cousait. Effia tomba à genoux. Elle toucha la terre fine et fraîche. Elle murmura « Zuma ».
C'était un nom qu'elle n'avait pas prononcé depuis la mort de son mari. Son mari, Wabena, était tombé gravement malade après une affaire ratée. Il avait perdu une fortune. Une nuit, désespéré, il avait disparu. Et lorsqu'il était revenu, il allait mieux, mais parlait d'un homme masqué, dans la forêt, qui lui avait redonné ses jours. Il avait appelé cet homme Zuma. Peu après, Wabena était mort d'un arrêt du cœur, subit, brutal. Elle n'avait jamais compris. Dans sa gorge, un goût de fer, de peur, d'échec. Effia ressortit et referma la porte. Plus tard, elle entendit Adjoa pleurer dans la salle de bain. Mais lorsqu'elle entra, sa fille s'essuyait déjà les yeux. Allergie au savon, dit-elle. Mais ses yeux ne brillaient pas de mousse. Ils brillaient de chagrin profond. Cette nuit-là, couchée sur son lit, Effia fixait le plafond. Les visages de ses enfants lui échappaient. Adjoa, enceinte et silencieuse. Kojo, impliqué dans des pratiques will, ne comprenait peut-être même pas. Et cette phrase, encore, tant qu'elle respire, tu ne seras pas libre. Elle sut alors ce qu'elle devait faire. Elle se leva, sortit un vieux sac de voyage, enfoui sous les valises, y rangea une perruque grise, un vieux pagne en lambeaux, des gants en laine et des lunettes cassées. Elle appela une vieille amie de jeunesse. Tantilora, guérisseuse, comédienne à ses heures. Je veux devenir quelqu'un d'autre. Aide-moi. Pour voir la vérité, il faut parfois fermer les yeux de ce qu'on croit être. Proverbe. Le matin était calme. Les coqs avaient chanté tard, comme s'ils sentaient que ce jour ne serait pas comme les autres. Dans la cour de Tantilora, un feu de bois crépitait. Des feuilles séchées brûlaient dans un vieux bidon rouillé. L'air sentait le piment noir, la vaseline et les secrets anciens. Maman Effia, assise sur un tabouret en bambou, observait en silence la transformation de son visage. Tantilora appliquait une pâte grise, faite de kaoline, de charbon et de teinture végétale. Elle parlait peu, ses gestes étaient précis. Elle colla une perruque grisonnante, tressée à l'ancienne. Elle remplit les rides du front d'Effia avec du charbon écrasé. Puis elle ajouta une bosse sur l'épaule, attachée avec une ceinture de jute. Voilà, Mémé Yaba est née, murmura Lara. Effia se leva. Son dos courbé, ses jambes légèrement tremblantes, son reflet dans le miroir cassé de la véranda, ne lui ressemblait plus. Elle se parla à elle-même avec une voix tremblante, grave. Rauque, madame. Madame Effia est morte depuis longtemps. Je suis Yaba, une servante, une vieille, une qu'on ne regarde plus. Elle se mit à marcher lentement, traînant la jambe droite. Parfait, tu es méconnaissable. Même moi, j'ai peur, dit Laura. Effia sourit, pour la première fois depuis longtemps, mais c'était un sourire triste, le genre de sourire qu'on offre à la guerre avant d'y entrer. Le jour même, elle revint chez elle. Adjoa était sortie, Kojo aussi. Elle frappa à sa propre porte comme une étrangère. La voisine du quartier, Maman Zita, passa par là. « Maman, vous cherchez quelqu'un » demanda-t-elle, elle confuse. « Oui, ma fille. » Une maison où dormir et un balai à tenir. J'ai faim et mes jambes me font mal. La femme la regarda avec pitié. Elle est frappée chez Effia, la couturière. Elle vit seule avec ses 2 enfants. Peut-être qu'elle a besoin d'aide. Que Dieu t'aide d'eux, dit-elle en traînant le pas. Elle entra dans sa propre maison. Adjoa arriva en fin d'après-midi. Elle fronça les sourcils en voyant l'étrangère. Kojo a encore ramené une mendiante. Maman n'est pas là. Effia baissa les yeux. Je suis venue proposer mes services. Je peux laver, balayer, même préparer un peu de bouillie. Adjoa observa longuement, hésita. Tu peux rester une nuit, mais ne touche à rien de précieux. Merci, ma fille. Et cite, ma fille. Dieu te bénisse. Elle s'installa dans le coin du salon, sur une natte, le même salon où elle s'assied, jadis, pour raconter des contes à ses enfants. Cette nuit-là, elle observa. Adjoa entra dans la chambre avec un téléphone collé à l'oreille. « Oui, je t'ai dit que j'ai peur. »« Non, elle ne sait pas encore. Kojo m'a dit que si elle découvre... » Silence. « Oui, je crois qu'Quill est prêt à le faire. » Pause, même si ça stèle. Effia frissonna. La nuit fut longue. Les murs n'ont pas de bouche, mais ils savent où dorment les mensonges. Proverbe 3e jour dans sa propre maison. 3e jour à jouer la vieille servante. 3e jour sans que personne ne reconnaisse maman Effia. Mémé Yaba, comme l'appelait désormais Adjoa, s'occupait du ménage. Elle balayait les coins qu'elle avait elle-même peints, elle lavait les habits qu'elle avait cousus pour ses enfants. Mais surtout, elle écoutait. Chaque soir, Kojo revenait tard. Il entrait sans saluer.
Il traversait le salon comme un esprit. Une nuit, Effia, ou plutôt Méméyaba, fit semblant de dormir sur sa natte, mais garda un œil entr'ouvert. Il sortit un sac de toile, en sortit une petite bouteille en terre cuite, un collier de perles rouges et noires et une poignée de cendres. Il les plaça au centre du salon, traça un cercle avec la poudre et s'assit en tailleur, que la dette s'efface, que la source soit offerte. Murmura-t-il, Effia sentit son estomac se nouer. Ce garçon qu'elle avait bercé parlait de la livrer en sacrifice. Elle retint ses larmes et ferma les yeux juste avant que Kojo ne se relève. Le lendemain, Adjoa reçut une visite pendant que Fia lavait les casseroles. Un homme arriva dans une voiture sombre, regardant sans cesse derrière lui. Il entra discrètement. Effia l'observa à travers la fente du rideau. Il portait une chemise blanche bien repassée, une montre dorée et un regard fuyant. « Tu m'avais promis que tu allais dire à ta femme, » murmura Adjo. « Chut, pas ici, on ne peut pas parler maintenant. Et cette vieille qui vous aide, là point elle entend, tout point elle est sourde, » répondit Adjo. « Elle comprend rien. » Effia sentit un rire amer monter dans sa gorge, mais elle l'étouffa. L'homme s'approcha d'Adjoa, posa la main sur son ventre. « Tu es sûr, point c'est bien de moi ?» Un silence glacial. Adjoa hocha la tête. « Ce n'est pas un chat que je porte, c'est ton enfant. » L'homme soupira, recula et sortit sans un mot. La nuit suivante, Effia sentit quelque chose bouger près d'Ellie. Elle ouvrit les yeux lentement. Il était presque 3 heures du matin. Une silhouette se déplaçait dans la maison, lente, silencieuse. Elle suivit. Dans la cuisine, Kojo, torse, nu, traçait un autre cercle à même le sol. Il tenait la robe rouge qu'elle cousait il y a quelques jours. Il la posa au centre du cercle, que l'esprit reconnaisse le sang, que la robe porte son souffle. Puis il s'entailla la paume et laissa tomber quelques gouttes sur le tissu. Effia recula d'un pas. Une latte grinça. Kojo se retourna d'un coup. Elle eut juste le temps de se baisser derrière un fût vide. Il balaya la pièce du regard, fronça les sourcils, puis souffla la bougie. Le noir avala tout. Le matin, Effia trouva le cercle s'effacer, la robe toujours là, mais souillée de sang. Elle ne parla pas. Pas encore, mais dans ses yeux, une décision mûrissait. Une rage calme, celle que seules les mères savent transformer en justice. Elle se regarda dans un petit miroir brisé. Ils croient que je suis sourde, ils croient que je suis faible, ils oublieront que je suis leur mère. Et elle éclata de rire, un rire grave et terrifiant qui ne venait plus d'une mère, mais d'une femme prête à se venger du silence. La terre qui cache le serpent finit par se fendre. Proverbe, la pluie était revenue. Une fine bruine qui ne mouillait pas les habits, mais les âmes. Dans la maison, l'ambiance était lourde, saturée de non-dits. Méméyaba, la vieille servante silencieuse, s'occupait des tâches. Mais ce jour-là, quelque chose changea. Adjoa ne descendit pas, Kojo non plus. Effia sentait que la tension atteignait son sommet. Le soir venu, Kojo se prépara. Il portait une tunique noire simple. Il sortit de sa chambre avec la statuette de terre dans une main et la robe rouge ensanglantée dans l'autre. Il s'arrêta devant Adjo, assise au salon. « C'est ce soir, dit-il, tu es sûr de lui faire ça? C'est maman, Kojo. » « Tu crois que c'est moi qui ai commencé tout ça? Point c'est lui, notre père. Il a laissé une dette, je la paie. » Un silence de mort. Effia, cachée derrière le rideau, tremblait. Son cœur battait si fort qu'elle crut qu'ils allaient l'entendre. À minuit, Kojo quitta la maison. Adjoa resta, pâle comme la lune. Effia le suivit, mais pas comme Méméyaba. Elle ôta le pagne sale, la perruque. Elle attacha ses cheveux, mit une robe noire et sortit, redevenue elle-même. Elle marcha derrière son fils, à bonne distance. Il avançait vers la forêt sacrée, le lieu des anciens, là où la parole des morts pèse plus lourd que celle des vivants. Dans une clairière, le féticheur Zuma l'attendait. Vêtu d'une peau de chèvre, le visage masqué par un voile de raffia. Kojo s'inclina. « Elle est proche, dit Zuma. Tu l'as menée jusqu'ici. Oui, je suis prêt. » Il déposa la robe et la statuette. « Ce sang vient d'Ella. Cette robe est sienne. Elle est la source. Je suis son fils. Je l'offre. » Le féticheur brandit un couteau courbe, chanta une incantation. Le feu crépita. « Et si je refusais d'être offerte, Pou Plava coupa l'air comme une machette dans une palme. » Kojo se retourna. Effia, debout, sans masque, sans déguisement, entière. « Maman, oui, Kojo, je suis ta mère. » La vieille servante pente. « C'était moi.
Depuis 3 jours, je vois tout. Kojo recula. Je voulais te protéger. Tu voulais me tuer, Kojo, pour un pacte que ton père a fait. Un pacte que je n'ai jamais choisi. Mais ce cercle, je vais le briser. Elle attrapa la statuette. Soma hurla. Kojo avança, main tremblante. Maman, ne fais pas ça. Il va revenir, il va te prendre. Il a déjà pris ton cœur. Il ne prendra pas mon âme. Elle jeta la statuette dans le feu. Un cri strident sortit du brasier, le vent souffla si fort que les arbres s'inclinèrent. Zuma tomba à genoux, le masque arraché par la bourraque, un visage ridé, fatigué. Humain, il pleura et se fondra. À l'aube, Effia rentra seule, Kojo disparut. On dit Quill partit dans le nord, Quill changea de nom, Adjoa resta, et donna naissance à une petite fille. Je l'appelle Effia, en ton honneur, maman.